Inimene jõudis Ameerika kontinendile erinevatel andmetel vähemalt 30 000 aasta eest. Ja siin pildil ongi ühed vanimad kivistunud pinnasesse säilinud inimese jalajäljed New Mexico osariigist. Mehiko enda kõige vanemad asustusjäljed pärineb 14 000 aasta tagant. Vanima kõrgkultuuri rajasid teisel aastatuhandel enne Kristust olmeegid. Järgnesid maiad, sapoteegid, teotihuacan, misteegid, tolteegid, aga ajaliselt kõige viimane ja tuntum olid asteegid. Asteegid ehk nahuatlid nenda keeles nimetasid end oma muistse hõimu pealiku mešikli järgi mešikateks. Mehiko keskosa Texcoco saarele rajati linn, mis kandis nime Tenochtitlan ehk Tenochi linn. Tenoch oli ka üks asteekide varasem tuntud hõimupealik. Saare keskele rajati hõimu ja sõjajumal Huitzilopochtli ja vihmajumal Tlaloki kaksik tempel pildil all näha. Ehk suur püramiid asteegi või nahuatli keeles teokalli. Teokalli tähendab täpselt sõnasõnas tõlkes Jumala maja. Teokalli. Nahuatli keeles. See oli üks maailma suurimaid linnu 16. Sajandi alguses. Ligi kaudu 500 000 inimest on isegi arvatud. Võib-olla, ainsad erandid olid loomulikult Ida-Aasias. Keda siis asteegid kummardasid? Mõningad jumalad. Kõigepealt ülim jumalate paar. Ometekutli, mida võiksime tõlkida meie olemasolu jumal. See oli kaksik jumal, mees ja naispoolus, kõikide jumalate ja olendite looja, kelle asupaik oli 13. taevas. Nimelt taevaid oli 13 ja allilmu 9. Nii. Muissetel aegadel tõenäoliselt kummardati ometekutlit esmase jumala. Hilisemal ajal muutus ometekutli puhkama läinud jumaluseks, ehk deus otiosuseks ladina keeles. See on nii siis religiooni teaduslik termin jumalate kohta, kelle kummardamine on jäänud kaugemale minevikku, kuid kes ei ole täielikult kadunud. Ja kelle poole kõige suurema häda korral võidi pöörduda. Ülimad loojad. Lisaks kõigele olid kolm peajumalat. Asteekide hõimujumal, sõjajumal ja päikesejumal Huitzilopochtli, mis tõlkes tähendab koolibri vasakul. See tuleneb teatud müütidest, mida ma jäkkasin praegu ümber jutustama ja ei olegi korra pealt teda võtta ilma kirjanduseta. Edasi Quetzalcoatl ehk sulgedega madu, kes oli hariduse kaitsja, kultuuritooja, preestriseisuse kaitsja ja ka tuulejumal. Ning Quetzalcoatli suur vaenlane,
tüli ja nõiakunsti jumalus Tetzkatlipoca ehk suitsev peegel. Suitsev peegel. Siin on Huitzilopochtli klassikalises asteegipärases kujutuses. Quetzalcoatl. Edasi veel Tlaloc ehk siis see sama. Ja peale selle oli veel palju erinevaid jumalusi, nii nagu allilma Mictlani valitsenud surmajumal Mictlantecutli. Edasi tulejumal Huehueteotl. Huehueteotl. Edasi inimoferduse jumal Xipetotec. Xipetotec. Xipetotec tähendab tõlkes meie nülitud isand. Meie nülitud isand. Miks teda nii nimetati? Sellepärast, et teatud müütide järgi kandis ta seljas inimkeha pealt nülitud nahka. Sellisena oli ta ka üks kõige tähtsamaid viljakusjumalaid maisijumalus. Ja peale selle tohutu suur hulk viljakuse, viljasaagi, vihmajumalaid, vihmajumal Tlaloc, väga tähtis, keda tõenäoliselt austati seal samas Meigo Kiltmaal, seal Texcoco järveäärses orus. Juba varasematel aastatuhandetel olmeegi kultuuris. Tema naine oli veekogude jumalanna Xalchihuitlicue. Xalchihuitlicue. Ja Tlaloci õde viljasaagi jumalanna Chicomecoatl. Chicomecoatl. Asteegi keelsed paraku sellised keerulised hääldatavad sõnad. Lillede jumalanna ja käsitöö kaitsjanna oli Xochiquetzal. Xochiquetzal, maisijumal Centeotl, agaavi ja alkoholijumal, täpselt samuti väga tähtis jumalus. Asteegid ja üldse Mehiko rahvad valmistasid alkoholi agaavi kaktuse mahla käärimisest. Nii sünnib ka ju tegelikult meskaal ja alkoholi jumal Maia Huel valitses tõenäoliselt juba ammuilma leiutatud erinevatest kaktustest valmistatud alkoholisortide üle. Meie tunneme ju suurepäraselt tekiilat, meskaali täpselt samuti. Meskaal on tegelikult vanem. Samuti omalaadne mingil määral õlut meenutav jook pulke. Pulke täpselt samuti. Nii et ka see on ikkagi üleilmne leiutis. Inimohvri toomise jumalus Xipetotec kandis nime, nagu mainist ka ütlesin, meie nülitud isand Xipetotec. Tulejumal Huehueteotl oli samuti austatud väga. Kuidas moodi käis maailma loomine asteekidel? Viie päikese müüt. Mida see tähendab? Alguses oli neli ajastut ehk erinevat päikest, mille tehti esimesed inimese loomise katsed. Aga need kõik hävitati, kuna nende jaoks loodud inimesed
erinevatel põhjustel olid ebaõnnestunud ja ei rahuldanud jumalaid. Nii esimest ajastut nimetati nii nimetatud maapäike, mida asustasid hiiglased. See hävitati Quetzalcoatli poolt saadetud jaguaride poolt. Teine ajast oli nii nimetatud tuulepäike, mis hävitati jumal Tezcatlipoca saadetud kohutava tormi poolt. Kolmas ajast oli vihmapäike, mille Quetzalcoatl hävitas tulevihmaga. Neljas ajast oli veepäike, mis hävitati, nii nagu ka nimi ütleb, suures veeuputuses. Praegune ajastu on viies päike. See loodi Quetzalcoatli ja Tezcatlipoca koostöö tulemusena ja seda toetavad kõik teised jumalused, aga et see maailm püsiks, selleks tuleb jumalaid toita. Eriti päikest on vaja toita inimohvri verega. Vastasel korral saabub kohutava maavärina läbi maailma lõpp. Maailm, nagu ma ütlesin, koosneb 13 taevast ja 9 allilmast. Maailma keskel, läbi kogu selle maailma kõiksuse, kasvab maailma puu. Inimesel on hing ja surma järgne elu. Surnuid maeti laibamatusena koos hauapanustega. Koht, kuhu surnu läheb, sõltub tema suremise viisist. Mitte sellest, kuidas moodi inimene on elanud. Nii näiteks sõnaga erinevad maailmad, kuhu surma järel sattuti. Päikese jumala Tonatiu või ka Huitzilopochtli päikese riiki sattusid mehed, kes hukkusid lahingus, keda lõi välksurnuks, kes surid teatud haigustesse või kes olid ohvriks toodud. Ohvriks toodutele oli väga eriline ja auväärne saatus. Peale surma muidugi, kuigi see ohverdamise viis võis olla, noh, kuidas me ütleme, ebameeldiv. Samuti naised, kes surid sünnitamisel ja kelle lapsed ellu jäid, samuti pääsesid sellesse kõige paremasse riiki. Edasi on üks eriline taevas nimega Quetzalcoatli taevasek, musta ja valge maa. Sinna sattusid preesterid ja üldse targad inimesed, kes surid loomuliku surma, aga nad pidid ikkagi preesterid olema või õpetlased. Edasi vee- ja udumaa või Tlaloki taevas, jumal Tlaloki taevas. See oli mõeldud nendele, kes uppusid. Või uputati või ükskõik, kuidas nad veesurma surid. Kõige sügavam allilm, Mictlani pilveriik, oli kõikidele teistele tavalistele inimestele, kes surid oma voodis vanadusse loomuliku surma ja see oli üsnagi tülikas. Nad pidid kõik need 9 allmaa korrust läbi käima, igas ühes tulid omad võitlused pidada või omad mitmesugused raskused ületada, aga lõpuks nad said selle ületatud kõik ja jõudsid sellesse kõige alumisse paika, ehk oma koju. Ja seal nad siis ka tõenäoliselt on, kui nad ei ole sealt kuhugi mujale sattunud. Need, kes taevates said,
Seal veedeti suures õndsuses 4 aastat ja seejärel sünniti ümber kas siis lindudeks, liblikateks, putukateks, aga ka mingisugust halba saatust polnud, välja arvatud need, kes sattusid päikeseriiki, ehk siis sõjameed ja inimohvriks toodud, nendel oli kõige erilisem saatus. Preesterkonnast. Preesterkond nauatli keeles tlamakatski. Tlamakatski. Jagunes vastavalt nende erinevatele kohustustele. Eraldi seisus olid ohverdajad preesterid. Kuidas moodi ohverdamine käis? Oli muidugi väga mitmesuguseid ohverdamisviise. Tavalised, igapäevased või tavaliste pidude ohverdamised oli tantsu, laulu, etenduste, kultus, draamadega, aga tähtsate pühade ajal võisid ka olla rituaalne pallimäng. Rituaalne pallimäng tähendas seda, asteekide juures mitte võib-olla niivõrd pigemini esmajoones maiade juures, kellest meil ka juttu tuleb. Kaks võistkonda pidid ajama palli läbi üleval müüris oleva kivist rõnga, aga palli ei tohtinud ajada mitte käega ega ka jalaga, vaid küünarnukiga, puusaga, mille külge olid erilised kaitsmed pandud, lapatsid pandud, see oli väga keeruline mäng. Ja pealt vaatanud kõik olid ja kõik nii edasi. Pall oli kautsukist. Kautsuk pall, täis pall, mitte täis pumbatud, nii nagu me võime ette kujutada, tänapäevast pall. See kaalus ligi 2 kilo, nii et väga raske mäng. Ja selline palli mäng tähendas maailma loomis müüdi läbi mängimist. Kaotaja meeskond, kui oli tegemist rituaalse pallimänguga, toodi ohvriks jumalatele. Aga nii, siit pallimäng võis olla ka nii, siit tavaline vaatemäng, siis lõppes mõne võrra meeldivamalt. Nii. Aga igal juhul kõige levinum ohverdamisviis oli oma vere ohverdamine. Sisse lõike korras. Mõnikord ohverdati loomi. Ja nüüd jõuame selle kõige tähtsama ohvri juurde. Inimohver ehk jumalate toitmine. Ohverdamine toimus niivisi, et ohverdatav sikutati ohvrialtari peale, ohvrialtari kivi peale, kätest ja jalgadest hoiti kinni. Ohvri preester lõhestas obsidiaanist või vulkaanilisest klaasist noaga ohvri rinnakorvi ja tõmbas välja veel elavast kehast südame, mis ohverdati siis erilisel, tähendab, altarikaussi. Ohverdatav, kui ta oli surnud, tema keha visati püramiidi tipust alla, sageli see isegi nüliti ja preesterid panid tema naha selga. Mõnikord võis teatud pidustustel ka olla nii, et rahvamass, kes selle püramiidi ümber oli, tarvitas seda ohverdatavat toiduks. See on siis juba rituaalne toitumine.
Nii, aga oli veel ka teissuguseid hooperdamisviise. Lõike riistadena nii asteegid kui ka maiad tarvitasid reeglina obsidiaani ehk vulkaanilist klaasi, mis on teatavasti väga terav. See on nii terav, et sellega võib rahulikult ajada kas või habet. Neid ohverdatavaid oli väga palju. Tenochtitlani peatempli või suure teokalli jumala maja kõrval oli üks eriline hoidla, kui hispaanlased olid Mehiko pealinna vallutanud, siis sealt leiti ohverdatute pealuid üle 130 000 kolju. Eriline ohverdamisviis oli veel jumal Tezcatlipoca auks. See ei olnud mitte selles templis, vaid ühes teises templis, kus ohverdati väga suursugune mees sõjavang. Teda lasti terve aasta otsa elada suures luksuses, täideti kõik tema soovid ja tal oli tõeline kuninglik elu. Ja siis ühel teatud päeval ta värviti siniseks, pandi niivisi kaunistati lilledega, viidi ülesse Tezcatlipoca templisse ja ohverdati seal. Nii, aga oli veel ka üks niisugune eriline ohverdamisviis nagu rituaalne võitlus. Rituaalne võitlus. Vang, kelle liikumisvabadus piiratud oli, võitles puust relvadega mitme vastase vastu. Kui ta oli nii tugev vang, et ta siiski suutis võita neid, kingiti talle vabadus. Me ei tea, kas seda ka tegelikult juhtunud on. Naisi ja lapsi ohverdati harvem ja ainult viljakus jumalatele. Enne seda nad uimastati või tantsisid end lihtsalt transsi. Tulejumal Huehue Teotlile ohverdati aga sõjavange nii, et alguses visati tulle, seejärel tõmmati sealt välja, siis lõigati süda välja ja siis visati tulle tagasi. Seda ohverdamisviisi juhtus tegelikult väga harva. Ühest erilisest kombest ma pean veel ajaloolisest pretsedendist. Nimelt, ka Mehiko ajaloos on olnud monoteismi kehtestamise katse. Texcoco linna valitseja Netzahualcoyotl 15. sajandil temale ei meeldinud verised inimoferdamised, püüdis asendada üldse polüteismi ja inimoferdamist nähtamatu ja tunnetamatu ainujumala ja maailma looja Ipalnemohuanni austamisega. Temale toodi ainult taimseid ja toiduofreid. Tema lehitati ka Texcoco linnas astmik püramiid 10-korruselise torniga tipus. Aga nähtavasti oli rahvas ikkagi verejanulisem, kui seda oodata võis. Nii et peale Netzahualcoyotli surma, kes muuseas oli ka väga kuulus poeet, see kultus jällegi lõppes.
isegi tema eluajal piildus see ainult kuningakojaga. Ja peale seda, kui Netzahual Coyotl suri, siis läks inimoverdamine jälle kõik tagasi. Maiade asuala oli, kui me vaatleme kaardilt, siis Jukatani poolsaar jääb suunaga põhja poole. Nii et ütleme ikkagi Mehiko põhjaosas. Kui me tahame ütelda, et Ameerika Ühendriigid on Mehikost põhjas, siis me peame seda niipisi kaardil natukene teisiti vaatama. Nii et see on, et Mehiko ilmakaareline projektsioon on võrdlemisi keeruline asi ja sõltub vaataja nurgast. Aga Jukatani poolsaar võib-olla on kõige rohkem tuntud oma nime poolest. Nimelt, mis juhtus? 15. sajandi esimestel aastatel 1502 ilmselt tegid hispaanlased seal läbi laevahuku. Ja poolsaare nimi Jukatan, millest see tuleb. Hispaanlased sattusid maale, niipisi ronisid maale ja siis kohati põliselanike ja küsiti muidugi hispaania keeles, et mis maa see on ja kuhu me sattusime. Vastus kõlas siutan, mis tähendab maiade keeles. Mina ei saa aru. No, oligi. Hispaanlased niipisi tõlgendasidki, et jah, maa nimi on Yucatan, nii nagu nad seda siutanni oma kõrvaga kuulsid. Maiade kultuur on väga vana, palju vanem kui asteekide kultuur. Selle algust loetakse võib-olla isegi teise aastatuhandesse, enne kristlust, enne meie ajaarvamist. Ja võiksime ütelda nii, et maiade kultuur oli hääbumas enne hispaanlaste vallutusi. Maiade teise perioodi või nii nimetud uue riigi aegsed kõige tähtsamad linnad Tšetšenitsa, Majapan, Ušmal, Tulum. Maiade tsivilisatsioonil oli väga arenenud matemaatika ja kalendrisüsteem. Maiad oli rahvas, kes täiesti iseseisvalt leiutasid nulli. Nulli leiutamine teatavasti on sündinud maailma ajaloos ainult võib-olla kolmes kohas. Kõige varasematel aegadel enne meie aja arvamist Babylonia, Sumeri Babylonia kultuuris edasi meie null pärineb araablaste vahendusel Indiast, India kümnendsüsteemis ja maiad leiutasid nulli kolmanda. Nende matemaatikas oli 20-süsteem, ma ei hakka sellel peatuma, 10 sõrme, 10 varvast, niivisi. Aga et saaks tarvitada väga suuri arve, mida nad ka tegid, selleks oli olemas ka nulli mõiste. Huvitav on, et maiad arvutasid ajalugu tagasi tuhandeid ja miljoneid aastaid. See on kõik väga mütoloogiline ja väga paljus tänapäeval mõistetamatu, aga näiteks maiade kalendri algdaatum, millest hakati ajaloo sündmusi lugema, see kõlab 4-8-kumhu. No üldiselt teda dateeritakse kas
17. oktoober 3113 enne Kristust või 11. august 3114 enne Kristust. See on võrdlemisi keeruline asi. See peaks olema müütiline kuupäev, mil jumalad lõid olemasoleva universum. Miks maiad arvutasid sellest veel tagasi tohutu suuri pikki ajastuid? Ei ole siia mani selge. Maiadel oli hieroglüüfkiri. Nendel olid raamatud, voldikraamatud, kaktuse kiududest paperist, aga suurem osa sellest raamatukogust on hävinud, sest Hispaania inkvisiitor piiskop Diego de Landa laskis 1562. aastal Mani linnas kogu selle raamatukogu ära põletada, vaadates, et need on saatana märgid, neid ei ole meile vaja. Ometi leidis ta hiljem, et ta on väga suure vea teinud, kui ta oli Hispaaniasse tagasi läinud, siis kirjutas ta ise väga väärtusliku kroonika, teated Jukatani asjadest. Kui aga ikkagi raamatukogust tohutult kahju, ainult kolm täielikku originaali maiade endi poolt nende endi paperile kirjutud hieroglüüfkirjas voldik raamatud. Raamatukogu leiukoha järgi, kus need leiti 19. sajandil, kas siis Dresdeni koodeks või Pariisi koodeks või Madriidi koodeks, aga religioosses mõttes on väga olulised tekstid. Popol Vuh on maia keeles ladina tähtedega 16. sajandil kirja pandud käsikiri, kus on maailma loomismüüdid, kangelasmüüdid. Ja see on ka eesti keeles ilmunud aastal 1999 Rut Liiase tõlkes hispaania keelest. Teine väga tähtis teos on Chilan Balami raamatud, aga see on pigemini ajaloo sündmuste kroonika, millel on ka küllalt suur väärtus. See käsikiri leiti 19. sajandil ja sisaldab uue riigi aegse, ehk siis maiade hilisema perioodi ühe poliitilise moodustise maia pani liiga ajaloo. Ja seda ei ole eesti keeles olema. Natuke naljakaid asju ka, nii mida tähendab maiade kohta, on ikka arvatud. Eriti 19. ja 20. sajandil. Nimelt 19. sajandil üks prantslane Auguste Le Plongeon. Temal oli niisugune teooria, et maiad on kõige vanem maailma tsivilisatsioon, kes on tegelikult loonud kõik Egiptuse, Mesopotaamia ja India ja kõik muud. Ja et isegi Jeesus Kristuse viimased sõnad ristil olid olnud maia keeles. Edasi üks prantsuse graaf, Jean-Frédéric Valdec. Arheoloogilises mõttes väga oluline mees, kes 1830. aastal leidis palenke varemed džunglist, üks maiade vana riigi aja tähtsaid linnu, ja temalt
pärineb nii siis niisugune seisukoht, et niivisi küll need maiad ikkagi suhtlesid vana maailmaga ka vanasti, aga keset Atlanti ookeani olnud. Atlantis läks ükskord põhja ja siis jäid kõik no kontinentid oma ette ja nii, et hiljem pidid siis hispaanlased kõike uuesti avastama. Võib-olla üks kõige huvitavam ja moodsam on Sveitsi hobiarheoloogi Eri von Denikeni 1960-tel, 70-tel aastatel loodud suur, küllaltki põhjendatud teooriate kogu, et kõikide muissete rahvaste maailmas, kaasa arvatud maiade, artefaktid tõendavad seda, et sivilisatsioon maa peale on toodud kosmose tulnukate poolt. Seega ka Palenkes asub üks erine tempel, nii nimetatud raidkirjade tempel, mis on kuningas Pakalkini püramiid, matuse püramiid ja sarkofaagi kaas. Denikeni arvates kujutab maiade kuningat juhtimas kosmose laeva. Aga kui hakata uurima, vaata tõepoolest, miks ka mitte, hakka või tõesti uskuma, sest see on nii omapäraselt sõnaga kujundatud. Tegelikult seda pilti ümbritseb hieroglüüfkiri, mis pigemini peab teatud loitse või surmajärgset olemist mõnevõrra kindlamalt soodustama. Nii. Maiade loomismüüdid pärinevad sellest samast Popol Vuhist. Ja ongi nii, et jumalad lõid maailma, inimene loodi maisitõlvikust. Jumalad istuvad siin praegu ja arutavad, kuidas seda maailma luua. Ja suitsatavad, muuseas, ühesõnaga tubakas pärineb ju ka sealt. Ja suitsatavad ja arutavad ja otsustavad siis ikkagi maailma luua. Ja jumalad valitsesid kõikide loodusnähtuste üle. Neil oli tsükliline ajakäsitus, see tähendab maailm luuakse ja hävitatakse perioodiliselt ikka ja taas. Ta on 4 korda juba loodud, aga 5. kord on veel saabumata. Aga küll see, ja kui nüüd oli aasta, see oli 2012, detsembrikuus oodati maailma lõppu niivisi ühe maiade kalendri tõlgenduse järgi. No, et siis pidi hakkama uus tsükkel peale ja kõik ootasid, aga mida ei tulnud, see oli maailma lõpp. Aga noh, seda on ajaloos ennegi palju kordi juhtunud. Nii, maailm koosneb nii nagu asteekidelgi 13. taevast, 9. allilmast. Maailma puu jällegi kasvab läbi maailma, asub maailma keskpunktis. Igas maailma 4. nurgas on samuti ilmakaare puu. Igas ilmakaares on 3 vihma jumalat, keda nimetakse Chakid ja Pakabid. Väga austatud on asteekide juures olnud tõenäoliselt väga muistne olmeekide kultuurist pärit jaaguari kujuline viljakus, jumalus. Ja loomakujulisi jumalusi oli maiadel ka küllaltki palju.
tõenäoliselt jällegi pärineb see kunagistest loomakujulistest esivanematest. Hiljem 10. sajandil Mehhikost rändasid Jukatani poolsaarele väga sõjakad tolteegid ja kes tõid ka mõningaid Kesk-Mehhiko kultuste jooni, maiade religiooni. Mõningatest tähtsamatest jumalatest ka. Maiade kultuuri kõrgeim maailma looja oli jumal Hunabkuu. Paraku on temas säilnud ainult niisugune abstraktne pilt. Aga no, mis sa teed ära, alati pole. Aga see vastu juba aktuaalne peajumal. Peajumal on vihmajumal Itzamna. Nagu ma ennist ütles, viljakusjumalused on alati väga olulised. Nii asteekide kui ka maiade kultuuris. Maiade maisijumal nimega Jumgash ja äikese jumal, vihmatooja äikese jumal Hurakan. Muuseas, sellest Hurakanist pärineb meie ajastul tõenäoliselt 16. sajandil laenatud mõiste orkaan. Maiadelt pärineb veel mitmesuguseid huvitavaid asju. Näiteks kui teine kord me tarvitame söögiks kalkunit, kalkun pärineb sealt, tubakas pärineb sealt, mais toodi tõenäoliselt just Mehhikost. Kakao on täielikult maiakeelne sõna, mida me tarvitame. Asteekide keelest, nauatli keelest pärineb jook, mida saab kakao ubadest. Tšokolatl on täiesti rahulikult šokolaad. Mehhiklaste keelest pärineb sõna meil. Nii, vaatame siis veel, mis siin veel on. No siin on veel mõningaid jumalusi, tähtsamaid jumalusi. Päikese jumal, surma jumal. Ja samuti olid erinevad jumalused erinevatele inimtegevustele, taevakehadele, kuupäevadele, arvudele, nullidele. Allilma jumalused samuti elasid allilmas nimega Shibalba, kus valitses luukeere kujuline surmajumal Ahpuch. Maiade uue riigi perioodil, ehk siis 11., 12., 13. sajandil levis Jukatani poolsaarel üha enam jumaluse Kukulkani kultus. Kukulkanile ehitatud püramiid Chichen Itza linnas on üks kõige paremini säilinud maiade püramiide. Kukulkan oli nii nimetud kultuuritooja, kes oli võib-olla samasuguse tähendusega, nii nagu asteekide eelses tolteekide kultuuris, asteekide just nimelt, Kesk-Mehhikos oli olnud kultuuritoojaks Quetzalcoatl. Kui tolteekide tõenäolise riigipöörde tõttu, tolteekide valitsev dünastia pagendati, jõudis Jukatani poolsaarele 10. sajandil, siis nad tõid kaasa ka kultuuritooja, kes hakkas aga maia keeles kandma nime Kukulkan. Üldiselt on levinud arvamused, maiad tõid sama palju hirmsaid veriseid inimohvreid, nii nagu asteegidki.
Ei vasta tõele, ei vasta tõele. Loomulikult olid olemas küll inimoffer, loomoffer, aga peaksime ütlema küll. Inimoffer oli suhteliselt vähe levinud klassikalisel ajal. Klassikalisel ajal, ehk siis vana riigiperioodil, esimesel aastatuhandel meie aja järgi. Kõige sagetamini ohverdati sõdade käigus vallutatud linna vangi võetud kuningat. Aga teisi sõjavange nii väga mitte. See komme hakkas iljem peale Jukatani poolsaarel uuel riigil tolteekide mõjul, kes sinna sisse oli trennanud ja seetõttu ohverdati nagu rohkem sõjavange. Üks ohverdamisviis oli jällegi vereohver pidi olema väga sagedane. Seda võidi isegi iga päev teha, torgates endale kaktuse okkaga kõrvalesta, keelde, kus tuleb nagu verd rohkem. Oli olemas nooletseremoonia, ehk siis ohverdatav oli seotud puuposti külge ja surnuks lasti või siis otaga pilluti. Jällegi see sama püha pallimäng, kus juures kaotaja meeskond ohverdati jumalatele. Tolteekide mõjul oli küll see inimoffer, mehikopärane inimoffer, aga seda tuli siiski harva ette. Chichen Itza linnas oli üks eriline kaev, kenot, nii nimetatud püha kaev. Pühasse kaevu ohverdati noori neitsisid. Ka mitte väga sageli, aga teatud kindlatel suurtel pühadel. Ja 20. sajandi keskpaiku toimusid püha kaevu allveearheoloogilised uurimised. Ega neid inimluid sealt nii hirmus palju ka ei leitud. No oli, aga üks kõige omapärasemaid leide oli selline, kus tütarlaps oli otse kui haaranud kinni vanameest. See tähendab seda, et vana preester hakkas tütarlast ohverdama ja tütarlaps tõmbas selle preesteriga sinna alla kaasa. Nii, et see on üks väga omapäraseid selliseid mõningad sellised ohverdamiskombed. Aga jah, see vereohver uue riigi ajal, no jah, tegelikult ütleme, see toimus harva. Pigem oli see eneseohverdamis viis parempoolse pildi peal, kus siis ühe sõnaga niiviisi torgatakse keelest läbi ja verd voolab keelest alla. Ja see oli eneseohver nii-öelda. Mis puutub matmisviisidesse, siis vana riigi ajal domineeris laibamatus, uue riigi ajal rohkem põletusmatus, hauapanuseid pandi rohkesti ja me jõuame jällegi tagasi selle sama kuulsa vana riigi aegse palenke kuningas Pakalkinni juurde 800. See hauakamber avastati püramiidist 1951. aastal. Tundub, et see on nii ehitatud. Kõigepealt kuninga sarkofaagi peale ehitati püramiid. Turiste on lastud sinna sarkofaagi juurde ka. Mina käisin seal 1998. aastal, siis veel lasti. Igavene libe, niiske ja palav ronimine oli. Ma ei tea, kas nad tänapäeval lastakse enam.
Nad ei taha enam isegi, nad ei taha enam isegi Chichen Itza püramiidi otsa turiste lasta ja õigusega, mis asja nad ronivad seal. Preesterkond oli eriline kinni seisus. Kuningas oli kõige tähtsam preester. Sageli ülempreester tiitliga madude vürst. Loomulikult preesteritel olid erinevad funktsioonid, ennustuspreesterid, matemaatikaga tegelevad preesterid, kalendripreesterid, astronoomid, ohverduspreesterid. Igal juhul templid tundusid olevat ühiskonna elu väga tähtsad keskused. Mul on siin veel mõningad pildid, kuidas moodi see püha palli mäng võis kesta. Pildi peal näete, see rõngas on piisavalt kõrgel. Ja nüüd proovi sealt läbi ajada küünarnukiga seda 2 kilo raskust kautsjukist palli. Ja nii siin nad mängisid. Parempoolse pildi peal on üks niisugune kivist rõngas, millest nad pall tuli tähendab läbi visata. Mõningad hauakambrid kasutati niiviisi kaunistati kaunite maalingutega, mis annavad ka tänapäevale eriti Ponampaki linnas püramiidi sisemusest on leitud väga hästi säilinud värvikaid religioosseid rituaale kujutavaid maalinguid krohvile, mis ega nendesse ei taheta inimesi sisse lasta ja õigusega. Küll aga on nende maalingute nii-öelda väga tõetruud koopiad olemas Mehiko pealinna suures antropoloogia muuseumis, kus neid saab väga kenasti vaadelda. No siin endast ka üks pilt, kuidas ma omal ajal Ušmali linnas niiviisi kuningatroonilist. No seda võis ikka teha. Ja nii palju, kes siis vast Mehiko kultuurist.